Хөрмәтле китап укучылар, һеҙҙең иғтибарығыҙға махсус ҡоролма Tiflo Flash Player Solo тәҡдим итәбеҙ. Ул һуҡырҙар һәм насар күреүселәр өсөн тәғәйенләнгән. Насар күреүселәр өсөн ул һары ҡыҙғылт төҫ менән билдәләнгән, ә һуҡырҙар өсөн тактил тамғалар менән. Аппаратты уңдан һулға, өҫтән аҫҡа ҡарағанда, беренсе кнопка беҙҙең 3 горизонталь һыҙыҡ менән билдәләнгән, һәм ул 6 режимды үтәй. Рекордер, редактор, интернет, диктофон, радио, FM. Һәм икенсе кнопка беҙҙең X символы менән билдәләнгән. Ул яҙҙырыу кнопкаһы. Өсөнсө кнопка функция уғы һәм бер нөктә менән билдәләнгән. Был шулай уҡ беҙҙең 3 режимды үтәй. Китаптан китапҡа, фрагменттан фрагментҡа, закладканан закладкаға күсеү. 4-нсе кнопка беҙҙең ул кире ҡайтыу кнопкаһы, һуңғы битте кире ҡайтара. 5-нсе кнопка минус менән, ул дикторҙың һөйләү темпын яйлата. 6-нсы кнопка плюс, ул киреһенсә һөйләү темпын тиҙләтә. Һәм шулай уҡ аппараттың ҡап уртаһында тәре формаһында 5 кнопка урынлашҡан. Өҫкө уҡ ул аппараттың тауышын көсәйтә, аҫҡа ҡараған уҡ киреһенсә тауышын кәметә. Һәм уңға ҡараған уҡ китаптың алғы биткә күсә, ә һулға ҡараған уҡ киреһенсә китаптың артҡы биткә күсә. Уртала беҙҙең бер нөктә, ул пауза. Һәм аҫҡы рәттә ҡарағанда бер кнопка, ул һүндереп ҡабындырыу кнопкаһы. Аппаратты һүндергән, ҡабындырған саҡта 2 секунд баҫып торорға кәрәк, ҡыҫҡа ғына көй менән ҡабына, һәм шулай уҡ һүндергәндә 2 секунд баҫып торабыҙ, һәм шулай уҡ ҡыҫҡа ғына көй менән һүнә. Һәм аппараттың уң яғын ҡараһаҡ, бында беҙҙең USB разъемдар, һәм аҫта блок питаниеға разъем, ә һул яғын ҡараһаҡ, бында өҫтә микрофонға, аҫта наушникка разъем. Аппараттың артҡы панелен ҡараһаҡ, бында беҙҙең аккумулятор һәм бәләкәй генә кнопка резет, ул перезагрузка өсөн. Аппараттың өҫкө панелен ҡараһаҡ, бында флеш-картаға оя разъем. Шуныһына иғтибар итер кәрәк. Флеш-картаны аппаратҡа ҡуймайынса, аппаратты ҡабыҙырға ярамай. Һәм киреһенсә, аппаратты һүндермәйенсә, флеш-картаны урынынан алырға ярамай. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.